Ymlaen yn ni I Bae Caerdydd, gan mae'r brif ddinas yw cartre newydd Joseph. Mae wedi byw yna am ryw 2 flynedd ers iddo ffoi o ryfel cartre yn ei famwlad ar fordir yw'r yn Affrica. Do'n i ddim yn gwybod llawer am Gymru. Ni'n gwybod am baner Cymru. Mae'n baner hyfryd iawn. Nid yn unig ydy wedi dysgu'r iaith, ond mae'n ymgyrchydd brwd drosti hefyd. Dwi'n iawn. Ef yw swyddog rhyngwladol Cymdeithas yr Iaith. Os dwi'n mynd I fyw yng Nghymru, mae'n normal I fi dysgu siarad Cymraeg I integreiddio. Mae taith Joseph yn dechrau yn ardal y Bae yng Nghaerdydd ac yn gorffen yn ardal Sblot, lle mae yn awr yn byw. Bae Caerdydd. Rhywbeth gwahanol. Helo bawb, di am fynd â chi am daith sy'n llawn hanes, ond sydd hefyd yn rhan o fy siwrne bersonol I. Ia, o diddorol iawn. Dwi wedi bod yn Gaerdydd lot o weithiau, ond byth ar daith hanesyddol. Bydd y daith yn gorffen yng nghanolfan Oasis. Dydw I ddim yn gwybod beth yw nghanolfan Oasis, felly bydd hwnna'n diddorol I ffeindio allan. Canolfan I ffoduriaid yng Nghaerdydd yw Oasis. Ti'n gwneud clacrw, blantyn wedi ffrio. Ac fe ddim rhaid poeni os fydd y tywydd yn troi, achos dan do fydd y picnic, a picnic tra gwahanol fydd e hefyd. Fel mae'n digwydd, mae trefnu'r tywydd yn un arall o'i ddoniau. Mae'n wahanol iawn I dywydd bydd gelert. O gymodd o'r ddw, 2 ddiwrnod I sychu yn illad I gyd allan de. Hyd yn oed I brahi, di glychu nath I ddweud. Ella, too much information, ond ia, neis bod o'n sych. Mae bir debyg fydd bra pawb yn sych heddi. Maen nhw'n awyddus hefyd I wybod mwy am Joseph a'i fywyd. Fi'n disgwyl mlaen I clywed cefndir a hanes Joseph gyda Bae Caerdydd a Caerdydd hefyd. Lle gwell I ddechrau'r siwrne nag yn ymyl yr eglwys Norwyeg ym Bae Caerdydd. Adeilad sydd â chysylltiad agos a theulu enwog arall am fudoedd I Gymru. Croeso'n gyntaf, croeso I Bae Caerdydd. Dyma lle bwysig iawn yr eglwys Norwaeth. Chi wedi clywed am Roald Dahl? Awdur enwog iawn. Nath ysgwennu James the Giant Peach a cwbl bethau fel yna. Big Friendly Giant. Ia. Felly gael Roald Dahl I enni yng Nghaerdydd yma. Ydyn fama oedd yr eglwys gath o'i fedyddio. Do. Da iawn. Dwi ddim yn gwybod na o blaen. Na. Bod lle da ni'n mynd rwan. Dyn ni'n mynd fel hyn. Ar ôl ti? Ie, gwych. Mae hanes Joseph yn llawn mor lliwgar ac un o lyfrau Roald Dahl. Mae 17 brodyr a chwiorydd gyda fi. 9 brawd a 8 chwaer. Waw. O mam a dad yn caru hynna'n lot. Ie. A lle maen nhw I gyd? Wel, mae un brawd yn America. O, ia. Mae 2 ohonyn nhw yn yr Almaen, un yn Ffrainc, 2 ohonyn nhw yn Morocco, ac y gweddill yn arfordir Ivory. O, ia. Mae yna gwbl o'r golf fyna nhw'n law i'n credu. Be di eiliad yma? Tirwedd. Tirwedd, ie. Mae o fel Big Ben, dydi? Ie, wel, mae'n dweud baby. Baby Ben. Baby Ben. Ie, baby Ben, ie. A be oedd hwn ta? Pencadlys cwmni glo, ie. Rydyn ni gyd yn gyfarwydd â hanes y diwydiant glo a'r cysylltiad y docia Caerdydd. Ond beth yw hanes Joseph a siwt ddechreuodd y ryfel cartre yn ei famwlad? Roedd etholiad arlywyddol. Ar diwedd yr etholiad, dwedodd arlywydd o'r enw'n Laurent Gbagbo bod fydden wedi ennill. Ac y dyn arall, o'r enw Watara, oedden wedi cael ei bacio gan Ffrainc ac y gwrthryfelwyr yn dwedodd fe fydden wedi ennill hefyd. Felly maen nhw'n wedi dechrau ymladd. Fe gafodd Joseph ei ddal ar yr ochr aflwyddiannus ac ath pethau o ddrwg I waith unwaith I rebeliaid gyrraedd y brif ddinas. Ro'n ni wedi mynd I wneud darian ddynol o gwmpas y tŷ arlywydd. Achos yn y nos roedd rhyfel
galed iawn, ie. Mae bobl yn saethu. Wow. Ie, am bob man, ie. Ond maen nhw wedi ennill, ac roedd popeth yn beryglus I fi, achos roedd llawer o'n nhw yn nabod fy wyneb. Ie. Felly roedd rhaid I fi just adael. Gadael? Yes, just gadael ar fod i'r fori. Bu Joseph yn ffodus, ond nid felly aelodau eraill o'i deulu, a lladdwyd ei ewythr a'i nis 15 oed. Ac bu rhaid iddo adael ei blant ar ôl, a dyw e heb I gweld nhw ers 2 flynedd. Es I nôl I arfordir I fori am chydig o diwrnod. Reit. Ro'n i'n bwriadu aros am mwy amser, ond yn ffodus daeth chydig o bobl ar ôl I fi. Roedd roedd rhaid I fi. pobl eisiau chdi a gael yna chdi. So dim yn saff. Ie, dim yn saff I fi, ie. Mae o'n hunllef I feddwl bod pobl yn dioddau fel yn yr oes yma. A bod o wedi cael ei wahaniad ar ei blant. Mae'n dorcalonus. So ti'n sôn, Joseph, nes ti'n gweld y plant am blynyddoedd? Ie. Mynd yn ôl, 2 diwrnod, y gorau mynd o na. Pam anodd oedd hynna? Ie, oedd hi'n anodd iawn, achos pam roedd rhaid I fi fynd, des I sgwrs gyda fy merch, ac gofynodd hi I fi, pryd oedd ti'n dod yn ôl, ac dwedes I, wel, blwyddyn nesaf. Ac 5 munud ar ôl I fi dweud hynny, daeth hi nôl I ofyn eto, am faint o'r glo ti'n dod yn ôl? Ac, wel, roedd hi'n anodd I ateb, ie. Mae o'n trio cael y 2 blant dod drosodd, ond yr ofn sgynno fo, mae wedi rhoi y cais I mewn, a ella wnaeth nhw ddeud o dim ond un sy'n medru dŵad. Dwi'n meddwl mae'n therapeutig siarad am bethau hyn. Mae'n helpu delio â nhw, yn well. Mae'n braf I feddwl fod yn teimlo'n ddigon diogel I rannu'r stori gyda'i ffrindiau newydd. Ond mae'r daith yn dirwyn I ben, ac mae'n dipyn llai dramatic na'i daith ar dros Affrica cyn cyrraedd Caerdydd fel ffoadur gwleidyddol. Mae pobl yn croeso cynnes yma, dwi'n hoffi Caerdydd, ac yn enwedig dyma oasis, ganolfan oes. Maen nhw'n nes iawn, maen nhw'n helpu geswyr lloches a ffoaduriaid. Mae'r daith a siwrne Joseph wedi codi archwaith arnyn nhw. Mae'n amlwg. Wel, beth am bwyd... Ti'n cwcio? Da iawn! Dwi wedi coginio'r beth, ond gan weld... Da iawn! Bron yn barod. Dyw'r tri yma ddim wedi ffoi o'n unlle, ond mae'r croeso yr un mor gynnes. Syddwch yma? Wel, dwi'n mynd I sortio boed mas, I'm not bad. I'm really bad. Wel, gobeithio, byddwch chi'n hoffi fe. Claclo, blantyn wedi ffrio. Maen nhw'n edrych fel donuts. Byddwn ni ddim yn gweithio picnic oedd felly hwnna fi'n credu wedi gadael e lawr, ond y ffaith oedd wedi dod â ni I canolfan sydd yn mor agos I cael hwnna, credu mae hwnna wedi cymryd drosto. Mae'n really nice. Falch o glywed. Mae hwnna rei spicy. Oedd y bwyd yn wahanol, a nes I fwynhau trio. Swn i'n dweud bod y cig ddim cystal, a beth da ni'n werthu siop ni, ond wedyn ydw I yn bias. Mae'n lot o blas. Lot o blas, lot o blas. Swn I wrth gwrs wedi bod wrth y modd cael panad o de, da chi'n gwybod? Na, dwi'n bod dim chwaith. Dwi'n gwybod lle ti'n mynd efo hwn. Dim pwdin, anfyddeuol lefty. Ro'n hapus, dweud fanes. Es I tipyn unemotional, ond mae'n helpu, mae'n wych. Mae'n anodd peidio teimlo dros Joseph, ond yn dechnegol, does dim marciau am siwrne bersonol cystadleuaeth. Nid taith gonfensiynol oedd taith Joseph, ond oedd y wac o'r bai wedi plesio?